Í þessu stutta myndskeiði ætla ég að segja ykkur frá Quiver appinu, þessum smáforritinu. Þetta app hef ég svolítið verið að nota til tilbreytingar og skemmtunar. Krakkarnir kalla þetta töfra. En þetta mjög einfalt í notkun í rauninni, þetta app. Og reynir svolítið á fínreyfingar krakkana og líka svona bara skemmtana gildi í þessu appi. Við byrjum á því að fara á heimasíðu forritsins sem er quivervision.com. Þið sjáu þarna uppi vefslóðina. Þegar við komum inn á síðuna, þá getum við skoða hana. Þetta svona einfalt í rauninni. Hérna verður að sýna hvað að gera. Hvernig maður ber sig að við notkun forritsins. Og svo þeir aðeins að sýna fleiri hérna forrit sem þeir eru með. Það hægt að kaupa myndir sem við getum notað í þessu forriti. Við það snýstum það að lita, prenta út myndir og lita. Við skulum fara hér og skoða hvað í boði. Þá smellum við hérna undir Print Your Page. Þá eru hérna nokkrir pakkar sem hægt að sækja. Ég nota oftast bara eitthvað frítt, fríjar myndir, mjög vinsæll þessi fugl sem við veljum núna og þar eru hérna þrír möguleikar, það fugl og raketta og svo slökkvibíll sem við bara velja fuglinn og þá prentum við bara út þessa mynd, prentum út eitt eintak og þegar börnin eru svo búin að lita myndina, þá sækjum við iPadinn og opnum forrit, smáforritið og þá hefst gamanið. Þá opnum við forritið, það tekur augnablik. Það opnast forsíða og þar sjáum við hvað við höfum að gera í forritinu. Prenta, lita og svo fara að leika. Við þurfum að ná fókus, stundum þurfum við að kveikja þetta ljós eða með dimmt í herbygginu. Í forritinu og svo þurfum við að ná bláum ramma þess að geta skanna myndina og síðan verður hún rauð og þá lifnar myndinni. Það sem sagt hægt hérna, ef maður vill, íta á takkana, það svona þrír takkar hérna hægra megin við. Það maður ítir á þá og þá birtist hér svona takkastika og hér efst sem sagt ljós. Það stundum eins og það sé erfitt að ná fókus á myndina og það oft vegna að það kannski dimmt í herberginu eða þá að börnin hafa teikna myndina mjög dökka sem gerist oft. Hér síðan ef að þau hafa hérna tekið mynd á hlið, að þú getum einfaldið að snúa myndinni. Hér síðan hægt að skoða vel, sjáum daginn þá eru krakkarnir að skoða ormana betur. Nota stækkunarglir í það. Hérna svo að taka ljósmynd í forritinu. Og hér hægt að taka myndband í forritinu. Og hér einfaldið hérna hætti maður í þessari stiku. Það líka þetta ít og takkana þrjá. Þetta var nú allt og sumt. Bara góða skemmtun.